Kebaktian Padang Remaja 2025 memiliki tema Be Active, Stay Positive dengan subtema menjadi remaja aktif yang memberikan dampak positif dalam hal melayani dengan kasih dan tindakan nyata. Kebaktian Padang Remaja 2025 akan diadakan pada tanggal 29 Juni jam 8 pagi hingga selesai di Kebun Kepik, Bogor. Di sana akan ada ibadah dan pastinya ada banyak games yang seru. Jadi jangan sampai terlambat ya teman-teman, pastikan juga sudah daftar ke kakak abang PDR atau kakak KTP masing-masing ya. Sampai jumpa di Kebaktian Padang Remaja 2025 teman-teman. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Amang Ina dan teman-teman semua. Perkenalkan, nama saya Jeffrey Sinaga, selaku Ketua dari Kebaktian Padang Remaja 2025. Dan saya Isaura Nabi Tukulu sebagai Wakil Ketua Kebaktian Padang Remaja 2025. Sebelumnya, kami ingin berterima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat HKBP Serpong Atas dukungannya dalam bentuk doa dan donasi yang sangat penting bagi terselenggaranya kegiatan ini. Dukungan ini menjadi penyemangat yang sangat berarti bagi kami, panitia, dan semua remaja yang terlibat. Wah, nggak kerasa ya udah bulan Juni aja ternyata. Artinya, sebentar lagi akan ada Kebaktian Padang Remaja 2025. Bener banget. Teman-teman udah pada dengar belum tentang Kebaktian Padang 2025 ini? Kebaktian Padang Remaja 2025 memiliki tema Be Active, Stay Positive dengan subtema menjadi remaja aktif yang memberikan dampak positif dalam hal melayani dengan kasih dan tindakan nyata. Kebaktian Padang Remaja 2025 akan diadakan pada tanggal 29 Juni jam 8 pagi hingga selesai di Kebun Kepik, Bogor. Di sana akan ada ibadah dan pastinya ada banyak games yang seru. Jadi jangan sampai terlambat ya teman-teman, pastikan juga sudah daftar ke kakak abang PDR atau kakak KTP masing-masing ya. Sampai jumpa di Kebaktian Padang Remaja 2025 teman-teman. Tuhan Yesus memberkati.
Salom amang inang nahina halongan ni Tuhata. Kita pukama ibadah perminggota. Marede mahita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada 2 dohot 4. Jemaat kami undang. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni debat tuondin parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anak nagabe pardengganan taringot tu dosata. Hamu ale akadongan molosongoni dihaholongi debata hita. Iko doho dohita marsi haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan.
amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala di lehon ho anakmu na sasadai tuhami, jala di palua ho hami sian gomgoman ni si bolis, pupangido hami tuho, saira moti hami di bagas hatam, asa margugu hami, jupang masa hasusaan, dohot hagugutan. Say sesama dosa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiai. Say parbadiai marohan nami marhite-hite, tondim jala pamasuk hami tuhanguluan sogot. Asa pujion nami ho, disiro di saleleng ni leleng na, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ende nomor 120 sada ayat sada dohot tolu. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, ima na nienet sian pati patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, iyang go soture dalanna, aihona uhumna dosogot, aka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo, iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita, olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujar naroa, manang mangansi marhite-hite goar ni debata, ai di natar sosak, doho di tangiang, doho di puji-pujian do, si dohonon goar ni debata. Songonima sahatna, atong rak mangido gogo mahita, sian Tuhan debata. Mahami, mangulahon na humbar
Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 163 ayat 5 dohot onom. Tatopoti madosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Odo na patupahon hasesani dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Say asima roham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami, hasesani dosa nami i, lehong matu hami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami, di asi ni roham, alai asa hot rohanami, marhapor seaon, lao manggotapon, nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ayahu do si uluhon ho, nunga pola hujo goarmo, ahu na apuna ho, hasangapon madidebata na digijang. Marede mahita sian buku ede nomor 760 ayat sada dohot 2. Tuhan
epistel di Minggutta Sadarion, natar surat sian pasalmen 42 ayat sada sahatu ayat 12. Tajahama marsikap soring. Pangalunguton ni jolma di bagas ni debata. Ede si podaun sian aka anak ni si Kora. Songon pakalunguton di usad aka duluan, songon hidup pakalunguton di pandiku tuho ale debata. Mauas dutut diku di debata nama ngului, adiga petol has au, asa huida bohi ni debata. Saya ilu-iluku do si panganoku arian dohot bornin, ai manipat ari do di pandok kuau, di dia do debatang. Molo sapala marningot au disi, jadi usema huilala rohaku di bagasan. Nauduri au, jalar najolo rap dohot aka natorop, manopot bagas ni debata, uhut marsuara olop-olop, dohot puji-pujian, rap dohot aka nalao marari raya. Boasa saya kuki ho ale pemilikku, jala boasa saya rusak duho di bagasan au, aposin na debata, ai sainat ko jiok do hake ibana, hatuaon pemilikku jala debataku. Tuki dorohaku di bagasan, di baheni marningo doau diho sian luat portibion Jordan, dohot sian Hermon, dohot sian dolok misar. Saya masih harang do kasakuran di bahen suara ni hasakmu, sude aka ombakmu, dohot galumbangmu, makuku piau. Alai di parbabaga Jahoba doa sini roham arian. Borngipe saya mamuji jala martangiang doau tu debatani haluoku. Jadi niku do mandok debata, par tanau batawati, buasa tu di halupa konoku. Buasa ikon saimar tujung-tujung au mardalan di bahen pangarsahi ni musuh. Nunga magopuhian holi-holiku lam diisahi aka musuku doau. Ai di pardadati nasida do ganuk ari mandok tuau di dia do debatam. Buasa saya kuki ho awe tondiku, jala buasa saya rusak ho di bagasan au. Ako si ma debata, ai saina pujioku do. Atuau ni bodiku jala debataku. Ima sahatna. Martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 762 ayat sada dohot tolu. Aduh
dakon maha porseotai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsayaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imanan tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuhan, aido tuhata na tumau namberit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banu atur. Na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surga, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah anak. Sima ia manghuhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adung sada hulia nabadia. Hulia atau pani halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu do sokot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Lagu pujian kor kaum perempuan. Seperti
Tabegema suara ni tik-tik ta di minggu tahun. Parhalado HKBP Serpong Pasaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro, dohot na patupaon parmingguon di bagas Taganub marsada-sada. Rausuhut ma pasaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun hari atu tubuh, dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting Minggu 22 Juni 2025. Parjolo, goar ni Minggu. Kadarion Minggu 22 Juni 2025 masuk mahita tu Minggu Parjolo dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasil tulusadaon ni debata ama anak dohot tondi parbadia. Topik Minggu sadarion ima ditaluhon Yesus tondi najahat. Paduahon danak natubu. Parjolo. Di hari Rabu 10 Juni 2025 di basa-basahon tuhata dosada danak boru tu keluarga Amang Bekri Jonathan Sihite, Inang Marlina Pakpahan, register 1070 Wik Patmos, hipas dodak danaki nang natorasna. Paduahon di hari Jumat 20 Juni 2025 di basa-basahon tuata dosada danak boru tu keluarga Amang Alfredo Mateus Hutajulu, Inang Cindy Teresia Manurung, register 1222 Wik Betel, hipas dodak danaki nang natorasna. Patuluhon maka tidakon haporsiaon khusus. Di hari Minggu sadarion 22 Juni 2025 di parmingguon pukul 8 WIB patu pauni huriata do acara maka tidakon haporsiaon khusus tu opat halak natongon di bagasan parmahanion ni huria. Opat pilihan khusus. Di hari Minggu sadarion 22 Juni 2025 di Ganup Parmingguon Umum di patupa dua hali papungu pilihan. Pilihan Parjolo amplop na balau tu huria dohot pusat. Jala pilihan na paduahon amplop violet laho mangurupin dana operasional huria Serpong. Palimahon, kunjungan kasih Yayasan Perguruan Markus Tangerang. Dalam rangka penerimaan peserta didik baru tahun pelajaran 2025-2026 di Bagasan Minggu Sadarion, Minggu 22 Juni 2025 di kebaktian pukul 8 WIB, Yayasan Perguruan Markus Tangerang patupa pangebation tu tonga-tonga ni huriata HKBP Serpong. Jala pasaton ende puji-pujian donasida di kebaktiani. Onom kunjungan pelayanan punguan Hosana HKBP Sudirman. Di kebaktian Minggu Sadarion, Minggu 22 Juni 2025 di Parmingguon pukul 11 WIB di Jakon Huriata do kunjungan sian punguan Hosana HKBP Sudirman. Jala pasaton ende puji-pujian donasida di kebaktiani. Pitu pakobasion partangyangan wik. Patu pauni huriata do partangyangan wik. Masuk pukul 20 WIB. Nah, Parjolo Rabu 25 Juni 2025 Wik Betani tuan rumah na Parjolo keluarga Amang Cornelius Pardede Inang Frimai Satria Simanjuntak. Paduahon keluarga Amang Joni Sianturi Inang Hotmaida Raja Gugup. Apatuluhon keluarga Amang Budi Setiawan Sebastian Panjaitan Inang Flora Agustina Situmorang. Wik Efrata Parjolo keluarga Amang Bernard Sihombing Inang Sintua Risma Aritonang. Napaduahon keluarga Amang Riki Hisar Madison Sianipar Inang Lain Teni Gempita Sianturi. Napatuluhon keluarga Amang Maradu Edward Chandar Sibarani Inang Tiar Marita Siregar. Wik Judea keluarga Amang Tupal Hamonangan Simatupang Inang Bernike Oktavianti Napitupulu. Wik Galilea
keluarga amang Samjon Nadabdab Inang Rohan Samosir. Kamis 26 Juni 2025, Wik Kanaan, keluarga amang Chandra Simanjuntak Inang Sartika Elfrida Dori Sitorus. Wik Bethesda Sel Amos, keluarga amang Edi Hasiholan Napitupulu Inang Lukeria Valentina Sidorek. Sel Elia, keluarga amang Saban M. Sihotang Inang Eva Roida Pasaribu. Sel Gideon, keluarga amang Beni Gutman Manurung Inang Rosalin Herawati Samosir. Walu, doa subuh. Patuponi Huriata ma ibadah doa subuh di hari Sabtu 28 Juni 2025 pukul 5 WIB. Maringanan di gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuton di doa subuhon Ima Wik Galilea, Wik Efrata, Dohot Wik Philadelphia. Ibadah doa subuh di Uluhon amang pendeta Sarlin L. Tobing. Pasiahon, kompetisi paduan suara. Paduan suara anak, PSA, Harmonia Lusis, AKBP Serpong naing pasidohot di kompetisi paduan suara The First Jakarta International Choir Festival, GICF 2025 di hari Sabtu, tanggal 28 Juni 2025. Nadi patupa di Taman Ismail Marzuki Jakarta. Tadukung jala tatangnya ko maaka yana kota nadoho tu GICF 2025 on. 10. Workshop dan seminar budaya Batak. Panitia Parheheon HKBP Serpong manggokon sude akaruas ni Huriata laho mandohoti workshop dohot seminar budaya Batak nanain di patupa di hari Sabtu 28 Juni 2025. Maringanan di HKBP Serpong, mamuka pukul sia WIB, sahatu pukul 16 WIB. Sesi Parjolo, pukul sia sahatu pukul 12, ima workshop. Taringot, tips dan trik menjadi Raja Parhata, simulasi membagi penjambaran, fisik, dan makan siang. Sesi paduahon pukul 10 tolu, sahat pukul 16 WIB. Seminar nomor judul Agabeon, Hamoraon, Hasangapon ditinjau dari Iman Kristiani. Pembicara di seminari Ima, amang pendeta Dr. Randus Thomas Sihombing MA MTDH. Pendaftaran peserta workshop dohot seminar budaya Bataki, Boima Marhite koordinator WIK, situa WIK masing-masing, manang na tu koordinator acara, amang parulian nebaho di HP 0811 1871 126. Dihirim rohani panitia do asa minimal 10 halak peserta sian masing-masing week. 10 sada kebaktian Padang Remaja. Di hari Minggu 20 Juni 2025 pukul 6.30 WIB sahatu pukul 16 WIB Patuponi Remaja HKBP Serpongdo kebaktian Padang di Kebun Kepik Gunung Sindur Bogor. Pinangido tu sudah remaja HKBP Serpong asa mandahoti kegiatanon. 10.2 Pertukaran pelayan HKBP Resort Serpong dohot pilihan khusus. Di hari Minggu 20 Juni 2025 di Patupado pertukaran pelayanan Parjamita di Sandok Huria sa HKBP Resort Serpong. Jala diganut permingguan nama godang di Patupa 2 kali papungu pilihan. Pilihan Parjolo amplop na Balau, Tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon, amplop na Violet, laho mengurupi kas HKBP Resort Serpong. 10 tolu, pasat ulos holong turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu 20 Juni 2025 di kebaktian pukul 11 WIB, Pato Pauni Huria do acara pasaton ulos holong tu aka ruas ni Huria nama rumur 70 tahun. Aka ruas naung marumur 70 tahun ini asa menghubungi situawik masing-masing. Songonima suara nitikting sadarion. Pakobasyon parhepengon dohot warta pembangunan na sumikop tajahama di warta dohot di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagion di ganup grup wik masing-masing. Lagu pujian Sian Kor Punguan Hosanna HKBP Sudirman.
Tapapunguma peleata tuhuria doho pusat. Uhu marede mahita cian buku ede nomor 120 walu ayat sada.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ya kate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatan agabe turpuk jamita di minggu parjolo dung Trinitatis Sadarion. Ima natar surat di Evangelium ni si Lukas. Bidualu ayat 26 sahat rodi ayat 30 sia. Songonon ma didok hatana. Partodi nahudar di Gadara. Marlayar nasida tuduat Gadara todok konni luat Galilea. Asadung tardarat ibana dapot sama sadahalak isi ni hutai. Partodi nahudar. Nunganani alilingna dangolo be marabit. Jala dangolo mian dijabu. Diakka parbada ado ibana. Alai di sidi ida Yesus mangangguhi ibana manukap di jolona. Jala gogoma suarana madok. Marhua hotuau Yesus anak ni debatan na suntibul. Huele-hele ko unang awar sahi. Ai di doko Yesus do todi na hodari ruar sia jolmai. Nung ngajut-jut di soroi ibana. Gabe diratei jala dibeakon halak ibana laho mangaramoti. Alai diropui tod di ido akka ihoti. Jala dihida-hida ibana tu halongonan. Disuku Yesus ma ibana aise guarmu. Gabe didokma loksado guarhu. Ai torop do todi najahat sorang tu ibana. Laos dielehele nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banuatoru. Alaya dong madisi dirobiani babi sapunguan nabalga namat japali. Gabe dipangido asa di luas nasida mamongoti akai jadi dioloi ma. Gabe ruar matod di najahati sian jolmai dibongoti ma akka babi jadi marbubur mana sapunguan babi sian rura tu tao laos mati mogap. Alai dung diida kaparmahani nama sai maporus menasida dibaritahom mai di huta doho diakka ladang gabe ruar manasida marnida naung masai dirapoton ma Yesus jadi jupang nasida mahalak najahati marabit jala marroha hudul dilabung pat di Yesus jadi hatahutan manasida alayakkan marnida saido pabuahon tu nasida pangalahoni hama malum ni nasi norangan niaka todi nahodari. Jadi dieleherek saluhut pangisini luat humal yang Gadara maibana asa sumurut sian nasida ai bihaton situtudo nasida laos bongo tu parau maibana laho mulak. Dieleherek halak natina tinadikon ni todi najahati do ibana naing donganan na ibana nian. Alai di palaho do ibana nin nama muli mahotu jabum pajojor ma saluhut nabi nahen di debata tuho jadi laho do ibana di barita ma di sadok hutai nasa nabi nahen ni Yesus tu ibana di sido yanggo sahatna horas ma dihita saluhut na manginang tarlumobi ma dihamu tamu ini huria HKBP Serpong diamu kaina nami punguan salum sian HKBP Sudirman horas madi hamu saluhna mauliate madi tuhata tung macayuli par saurata di bagasan Sadarion tarlumobi nang marhite jamita godang nanienet sian Evangelium ni si Lukas bidualwon tarmurado atusan jala boydo gabe songon na ngiri-ngiri sidat mabege jami taon ala taringot tubegu dohot baby ati familiar do dihalak batak dihalak Kristen na begu-beguon do na mangalang baby pe hera na suboy do malua sian tradisita itu ati
Alai dautama boido maragam pangatusyota taringot tu nasinonggopan ni Todina Hudar. Jala muradui, jala familiar dui di parnidani hita halak bata Kristen. Nah sadaram may, nah soropan may, na bigu-bigu may, na sinonggopan ni Todini naragam may. Alayak ka na sibulison ima sude rumang ni. Idon waing sa sitonga na masa di bagasan turpuhon taringot tu sahalak na sinonggopan Todina Hudar. Diluat Gadara jala dinalahu Jesus tusi laos di pabalima Todina Hudari. Amanginang boy dauta memang Peter Murado identifikasion ngolu ni halak na sinonggopan Todina Hudar borhat sian turpuhon doho borhat sian pengalaman ni hita. Itu marhata-hataron kan itu. Itu rasinggo pangalahon ni halak na sinonggopan Todina Hudar. Di bagasan turpuk tahun adong opat pangalahon ni halak na sinonggopan Todina Hudar. Na barjulo dango lebih merebit. Na padua dango lebih mia di jauh. Na patoduhon di perbedaan nama marang di kuburan. Na pabaton holan nama nusai do manigay na maulon na. Jadi mabir do halak tuakka na sinonggopan Todina Hudaron. Jala boydo berengot taikan. Nah, alai ida utama ternyata di partikian wai na sinonggopan Todina Hudar nga ragat di humalia kita. Nah tapi konteksnya nga berbeda-beda. Nah, taidama dangolo be marabit, dangi boto be ila. Jadi lausongoni be kamanginang dang nama dok titor salang-salang alai pangalahon naso marabit natama naso suman ngagudang di tonga-tongata ngauloro halak tu gereja. Ebitna sahirana semari ebita ebitna mak talak jala sahirana sabur nama sudi ati olodo halak marabit rotu gereja sahirana semarabit ketak sudi je halak namar nidasa pe gabe olo sinonggopan Todina Hudar berbayang-bayang tu dia narhana. Nah tohore yang menginangkan hidup dakkolan na pose do nama itu apa? Olo do songoni. You can see na, I can see you na. Malabak-labak masudio kan bahaya dong. Merabit do ada dang pardu itu halakon. Dang disadari ibana. Boy do gabe so disonggopi Todina Hudar do mapakor hotu halak nasing gabe sinonggopan Todina Hudar. Nah, dakola turuas para marado nang tuak kapadida doh lautar pasu-pasu pe pahian di pangantin soi nama agi tahi Tuhan naro masih pata buharo naro masih pata sai hira nause buharo mangape tanganon bayako kamu jawab kamanginang na merabit do manang nasongo dia jadi singo-singo mau tuak kanapon suate molo neng marhamulia kamu haduan rancak kamu pahayamuna denggan so tu sai songon naso merabit ido neng dohonon di patu duhoni do paboa gabe manggokon gabe mengundang aka Todina jahat Todina Hudar di suasanai songoni nang dijamu bodo gabe sahira na susuman pahian ni nganak boru do na marbaju. Ape siya mong nga ikay botona. Jadi ta pamanat taringot tu pahiap pe hataridani pabua naulido rohata manang nasinonggopan ni Todina Hudar. Na paduahon didok dango lobe dijamu. Nah, sada indikasi do nak kamanginang jangan-jangan
Godak kalak kita, godak kalak Kristen dang nyama be di jabuna. Ngasai holan na berbeda ya matai doho inatai. Ngau lo lupa mulak tu jabu. Ai mulak perbedaan nama kan itu. Sampai di rumah dibobak kinarhana. Itu makom memang inganan nasi. Songoni nang danak. Lau tu ngagabe lebih nyaman di luar rumah. Amang ini menjadi perhatian khusus. Kalau rumah tidak bisa lagi jadi home atau istana, menjadi tempat yang nyaman, jangan-jangan nunga songgop akatod di nahodar di sini. Mari kita uji, mari kita refleksikan. Kenapa orang tidak nyaman lagi pulang ke rumah? Kan itu? Bahasa sedang masih hol behala mula tu jabuna. So tung nagabe begu na may jabu. Hati-hati. Jadi molong penasa merasa songoni paturehamu. Ade, asa mulak tu jabu. Asa mulak tu inganan na. Nah sampai molotung alania kaulaun jadi mangina pati alani nasing buimeng. Nah patoluhod di perbadan nama. Perbadan kuburan inganan namate. Alai konteks nyope ngaulo berubah nuai. Inganan namate dada holan inganan kuburan. Alai inganan namate boido gabe jonok-jonok. Tu inganan nagodang kemaksiatan. Nagodang inganan nama korhon hamatian. Isarani akka ulaun-ulaun nahulum. Na mati pelan, membanjol mati pelan-pelan. Isarani akka narkoba dohlan nasing. Ina madiahi. Gebe masih hol tusi. Ate. Tu kafe do nama pelan-pelan mati nak. Ima inganan nak. Ima na boy gebe targuar perbadan. Jadi molo gebe holan na tusi nama ulaun di jol malau. Uji ma, jangan-jangan nunga songgok todi na hodar di bagasan dirim. Molo so gebe holan na tu inganan na mati songoni na mati perbedani. Na paupaton, ida utama ulaun ni todi na hodar ima manegai dohot manusai. Dakola dirina alai dohot halak na asing. Nah, tipikal jol masih songonon, gudang goi luat tak. Susah lihat orang senang. Senang lihat orang susah. Nah dia udah halak salah duson. Holan torus holan nama komentari. Ho maju mangulahon ningor rupani. Daun, kamu mah inna. Alai holan nama komentari don. Sudah salah. Jadi manang nasangot dia pesakak mihala holan dia jebati odo. Jadi boido idatak kamanginang. Di humaliang ta saya molo holan nama negai do manusai do ulaun na asa tabo aja marubat so tung na songgopat tod di na hudaron so tung na begu-begun manang na sinonggopan ni Sibulison kan itu molo holan nama negai do manusai troublemaker monatong. Jadi boy do tapare sonang dirita dia do gumodang na taulahon manegai do manang paturehon manusai do manang padimudimun akka nadinggan odo. Nah, jadi bodo ta refleksi honon dakkola di bagasan turpuho dakkola di dua gadara nasi nonggopan ni todi nahodar alai bodo tarida di ngoluta sigano pari. Na padua homma idauta masahiran aneanggo taringot tu nasi nonggopan todi nahodarona manginang jala godanggo halak bermain-main api. Ate, itu bon huruk nakin cukup relate manang cukup familiar do turpuhon ala memang godanggo halak namangulahon akka si songonod do pe. Saya porsia do pe tu akka begu na nyulpuhan. Kan itu? Saya porsia dope dihaguhon ni akka hapor tibionon todi na hudar. Gudang go halak main-main taringot tu son. Jadi hidup ben saya moloang namar sai merubat tu mata buang matu punisian jagodon inna.
Saya porsi ada dia kasih songoni. Holam marsai jelenya. Bajo ikat tojo bonang menaluin na. Bonang situ luar nai. Sai porsi ada kasih songonon. Kan itu. Nah, apalagi molo mula tu tajiara jo. Opung ngarobe hamin na kan? Narohaku sanga yalusi opungin na bahamar rana. Amu ajo. Amanginang taidama marhago deportivi nang akatod dito dinahodaron. Bahkan luar biasa do hagogoon na. Pakorhon na be. Nang pe nunga dibiyakon. Ditali halak na sinonggo patod dinahodari. Alay mampu do diropuhi akaratei. Buido malua. Jala anak kuboto soina mahibat ni sibolison. Todina hudar manang beguon. Manang naanggo parsikulan ni akka sibolis manang parsikulan ni begu na yung nakuro. Manang na kuliah do halaki di Unhat Universitas Hadatugon. Ala memang berkembang go tarimo tu ilmu-ilmu sibolis do begunon. Satu partikianon si bata sahira nama-nama ngama boydo. Itu baik di dok hatan itu hatta di sada Petrus di 2 Korintus 10 sada ayat 10 di dok dan pola longang roham di si ainang si bolisi di pasuma-sumat doibana songon suruan hatiuron baik kok kita mak si bolisi di pasuma-sumat do dirina songon suruan hatiuron. Artinya dia bisa saja menyamarkan dirinya. Itu baik di hutan amin di tarutung sangat orang jago deh itu. Do situ apa baru do sion. Ala bohang. Itu bah. Ijah jolo ajah bibil do itu inna. Baik kok kamu mah. Berarti bego pe kuliah do neraka dong. Gak jago. Di pasuma-sumat do. Bahama salidu kan. Alai torang maru hamu na di dok do di sada Petrus 5 walu dungongo hamu ay na mau tau do si bolisi alo muna songo babiat na marawang mangalului si boduton na. Jadi berbagai macam cara si bolis laho manegai laho manusai ngolu ni na porsiai asa dihuton si bolisi manang ditudalhon tu hatai. Nah, amanginang asa tapamanat unang murah-murahi ta laho mangihuton mangoloi unang murah-murahi ta olo gabe sinonggopan ni todi nahodar manang si bolisi. Unang murah-murahi ta si bolison. Alani na parjolo ikon hapor siauta sadia gogo pe sadia hebat si bolis na parjolo tuduk tu Jesus. Dangadong na so tuduk huaso ni portibi huaso ni si bolis tu bagasan guar ni Jesus. Itu bain hola ro Jesus tu luat ganara ro todi na hodari na manonggopi jolmai Victor Mabiar do ibana. Ay marua ho son ale Jesus debatana sun tibul. Urang awar sahin na mabiar do. So nakin hebat do si bolis ay amanginang di sada Petrus di sada Jakobus 2 ya 10 sia di do na porsia do ho adong debata sasadasa tahomai. Doho akasi bolis pe porsiado tu debata jala akadudut. Nah, artinya kalau hanya persoalan percaya kepada Allah, kita nggak ada bedanya dengan setan dan iblis. Mereka juga percaya kok ada Tuhan. Holan persoalannya dan uduk simbolis tu debata. Holan akan porsia uduk mangoloi Tuhani ido. Nah, taidama songo dia pegogo ni simbolis tuduk go tuhagogo ni debata ai buanon namon bainon nama tubanu atoru ni narohana.
Jadi akama nginang laos songo dia pe hagogo onni portibi hagogo onni akka begu bekas guru siboli siboto listrik manang ne dia pe ate tuduk gei tutuhani. Jadi unang hapor sehamu akka hal-hal na songonon. Bahkan dipakai di batado nang akan aporsia patuduk kol saluhub nai. Dipakai di batado patuduk kol saluhub nai. Ya. Molo adonggo na gumogo na humebat marhua lulua tak kasih songoni kan itu. Na batoluhon no aing masuk mahita manaringo ti taringo tu bebion. Amang inang hu bayang-bayakon molo huida tontonan televisi manang na ahape uji nyali ininna kan ahado museon na mangujiaka bigu-bigo ninna kan alai gudanggo dang map molo aung peserta na hala Kristus sahirana somapan ahado mampainon neraku na barjulo gabe hubar hatutu ma sibolis manang todina hudar na pinalaon ni tu hatay di gadaron tu dia do ipalao tu baby bae ko kamu ma ngagay sibolis og baby kan begitu dah dungi mau ma tu tawi mar samati baby idot sibolisi habero halak batak yalang baby do sibolisi mate tong bapak do habe jago halak Kristianon rako ai dong pai datong jadi konak patari bahwa orang percaya tuduk go tu halak Kristen ala ngayal tuktong beguna jika persuang mari tawuri datong ate dakolat tawo alai do sibolis male benon ne alai hati-hati kolesterol itu ning nonokot. Nah alai nemar gamanginang terlepas majolo didok adong ma babi sapunguan dia darani dang babi naliaron alai nadi parmahani do hobar tu pad debi suk dia etong mar gudang nga adong mar 2000 babi baya ko kamu ma gudang nga ai dakku boto dang idok kon diturpuhon manang ise tokki babi alai didok gudang babi isa punguan lebih hurang 2000 gabe disonggo pitodi nahudar babi i los madi bung tutawi mate narwaku molonuang saikor babi 2.500.000 mah ngamur ayat mololo ngamartip apalagi molo ngasanga martip bang 100 kilo ainang ay jadi harga dia bisa kilo nuang artinya molo sanga marga mar 100 kilo berarti mar 2.500.000 makan molo 2.500.000 hari 2000 baby piga jadi 5M itu kan maksud tu satok kini korban 5M holallahu paluahon jolma nasinonggo pantod dinahodari artinya naneng donok ke kamanginang sugari jangankan 5M saya berpin na tuau ngai ngasomena betul bulak-bulak ngai alai yang donokku arganai nguluni jolmai dia dopan di Tuhani saya kok kita mah satok kini bolong holallahu paluahon sahalak ada ngalan di jagona rabawon uban di palua Yesus ya tod dinahudar tapi kita mau katakan bahwa hidup orang percaya hidup manusia begitu berharganya di hadapan Tuhan. Argado kita selalu namanginang ati di hadapan Tuhan ini. Dang tarasam, dang ternilai molo ba pinakin para tong-etongan nay. Bah. Lobisian ni sa sitong nga argata.
Alain yang donokku. Molo tabayakon edang ngurut toke bebion noangon. Molo pitermati bebina hola lau makoko sisa halak nakin. Tapi itulah nilai harga kita hidup kita. Jadi molo adok kalak nama suasai hon menyanyiakan hidup ma. Wita hea sini rohayati ini ngomong. Argado ibana ditubus, argado ibana dituhani. Dan itu juga mau mengingatkan kita seberapa berat, seberapa besar persoalan dalam hidup kita. Jangan pernah putus asa karena hidup kita begitu mahal dan berharga di hadapan Tuhan. Ada amin? Tergugu di doko kamu kan? Gitu. Nah, papudi mamanginang jala taidama dung malum nasi nonggopan todi nahodari menimbulkan berbagai macam respon. Tuhalak nahumali yang gabe tahutan isedu Jesusonin narohana. Tapi hal yang luar biasa adalah bagi orang yang disembuhkan tadi, dia duduk di dekat kaki Yesus lalu berkata, naing donganan na Jesusi. Alero Yesus didok dam di palau laho maho muli laho maho mulak barita homma namidain ni debata tuho. Nah, saya mau katakan seperti ini. Menjadi pengikut Yesus nggak cukup. Madongani Yesus dan cukup. Tapi lebih besar dari situ yang diinginkan oleh Yesus adalah memberitakan apa yang telah Tuhan perbuat dalam kehidupan kita. Nah, gebelang rohaku, gudang gohalak na gawe songon follower di media sosial madadopo Tuhani. Di payhut-ihut, aledang adong perbuatan na. Ya. Ringgas mar minggu, aledang marpak korhon. Ringgas majahahatan di debata, aledang marpak korhon. Dang marparbue. Tanpa memberitakan apa yang telah Tuhan perbuat dalam kehidupannya. Mau lihat ma, tung macayudi sebagai sansadarionate, marhite pangibation ni pungwan salom sian HKB Hosana, Hosana sian HKBP Sudirman ini juga menjadi bagian dari memberitakan tentang apa yang telah Tuhan perbuat. Bodoh gabe follower di Instagram, di Facebook, kadang orang orang mangihut-ihut, dungi mangintip-intip, do nama asainna kan. Tapi nggak ada pakor honna. Nah, amanginang ini juga Tuhan nggak mengatakan dang mulak mau barita homma. Ini yang mau diinginkan Tuhan lebih dari kita. Bagi orang-orang yang merasakan pertolongan Tuhan, perbuatan Tuhan, mari ceritakan. Sama seperti nyanyian pungwanina juga, seperti wanita inna kan. Kita mau diajak untuk menceritakan perbuatan Tuhan melalui nyanyian pujian kita, melalui perangai perbuatan kita, melalui kehidupan kita, bahwa Tuhanlah yang menjadi Tuhan kita, bukan todina hudar lagi. Bahwa Tuhanlah yang melakukan banyak hal, melakukan perbuatan baik dalam hidup kita. Dan ini yang kita ceritakan. Bermula dari rumah, sekeliling kita, gereja, dan di mana kita berada. Hidup baik di dok Yesus mula maho. Muli mau mardami mau muli. Pabuahom ma, pabotohom ma nabi nani di mata. Ini lebih baik daripada sekedar songon naidaun na tabu, tapi tidak berbuah dalam kehidupannya. Amanginang ikotakui do nung ngadi patuduk Yesus wasoni sibolis. Artinya unang bima biar kita. Hagugon ni portibi manang masong dia petuduk do di toruni wasoni Yesus. Alani taga persigatung ma. Nung ngagudang pabahinan ni debata di bagasan nguluta ganuk marsada-sada tabarita homay tuhumaliak kita. Amen. Martang yang maita. Mauliate marohanami ale di bata di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tunglong si tuturo rohanami tu marnida pabahinan mo dohot huasom. Natuk pataluhon. Huaso ni sibolis. Pataluhon huaso tod di nahodar. Bahkan pamalupon.
Pasuakon hadirion ni namar sahiti nasinonggopan todi na hudari. Kaya mardami ba na muli mamaritahon pabahenanmu di bagasan nguluna. Salaw songoni manang di ngulu nami Tuhan. Mamareso manguji sotung naung sinonggopat todi na hudar dohami ay marlok salok sado hataridan habisuhon hagugon ni todi na hudari. Alay manang nasong dia pe habisuhon na tuduk dui di hagugonmu. Jaladang talup hagugon ni sibolis. Mabahin manang marhua akan aporsia diho. Nang peulan na holan na mangarsahi doh manusai. Alay Tuhan ditoro ni huasom mardame jala marhasonanga dongolu ni akan aporsia. Alani upasatami mangulu nami asa tod di mima namia di bagasan hamil mersada-sada. Unang luas tod di najahati songgok di bagasan hami. Pasu-pasu mahami Tuhan, pasu-pasu manang katamu ini hurian nasian HKBP Sudirman. Pasu-pasu hami disalutna kapakubasyon nami asa toktong mamaritahon guarmo. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Tapapunguma piliata lausuhuma maredehita. Io
Taulahi mangidiyong na sada. Jehovah debatatano, partano batohata, usut talikot taludo, dibain pango ingata. Tatangnya kon ma periata tuadopan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang hodo harorwan ni saluhut silehol-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebi uap na khusus di jolong. Pasu may jala ramoti. Asa huparsasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi Ali ama namin na di banwagi jang say pinorbadi ama gawarmu say Roma harajonmu. Sa saut malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwagi jang. Lehol matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ayo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodi munabi. Amin. Amin.
Shalom, Amanina, dan teman-teman semua. Kenalkan, nama saya Jeffrey Sinaga, selaku Ketua dari Kebaktian Padang Remaja 2025. Dan saya Isala Ramajulido sebagai Wakil Ketua Kebaktian Padang Remaja 2025. Sebelumnya, kami ingin berterima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat HKBP Serpong Atas dukungannya dalam bentuk doa dan donasi yang sangat penting bagi terselenggaranya kegiatan ini. Dukungan ini menjadi penyemangat yang sangat berarti bagi kami, panitia, dan semua remaja yang terlibat. Wah, gak kerasa ya bulan Juni aja ternyata. Artinya, sebentar lagi akan ada Kebaktian Padang Remaja 2025. Bener banget. Teman-teman udah pada dengar belum tentang Kebaktian Padang 2025 ini? Kebaktian Padang Remaja 2025 memiliki tema Be Active, Stay Positive dengan subtema menjadi remaja aktif yang memberikan dampak positif dalam hal pelayanan dengan kasih dan tindakan nyata. Kebaktian Padang Remaja 2025 akan diadakan pada tanggal 29 Juni jam 8 pagi hingga selesai di Kebun Tepik Bogor. Di sana akan ada ibadah dan pastinya ada banyak games yang seru. Jadi jangan sampai terlambat ya teman-teman. Pastikan juga sudah daftar ke kakak KKR atau kakak KTL masing-masing ya. Sampai jumpa di Kebaktian Padang Remaja 2025 teman-teman. Tuhan Yesus memberkati. Banggan. Melani Manik.